beggín anóggoi. Híya baade yó Irane muúmikká no zukibó. Buijjó né? Mui tuáñre aziya e hotá yián hoómde zindigi bór mani loiyó. Buijjó né? Irane muúmikká no zukibó. Zindigilla abadul abad. Iran Pakistan no, Iran Turki no. Kéyal goijjó yá. Iran Jordan no, Iran Yemen no, Iran Saudi Arab no, Iran Iraq no. Iranottú ziín goríbar asé, híin gorí felaiyé, ziín toiyar goríbar asé, híin toiyar goijjé. Tóile Irane duniyar uore yián deháiye de ki, mui zukon de insán no. Mui toré doraiyadde, tor muúntu aái holla niúran de insán no. Kéyal goijjó. Buijjó né? Tóile Irane loiyé de ki suc? Iranor uore Iran sáf gorí hótom ói zagói, mui sáf gorí duniyar mazé beggúnore berai cúra loi tuáñrare hótom gorí felim. Hétolla duniyar mazé yián dehá zadde ki, Iranor uore zedin hámla ó, óse zedin hámla no óibo. Mui tuáñra hoódde tutulo no óibo hámla. Irane hoi fare, híin Iranor fúañti asé de dece yó hoi fare. Iranor uore hámla óiye héen hoilé duniyar mazé fúrai giyé. Duniya beggíla oin dóribo. Ebbare complete. Sáf gorí Irane duniyar mazé oin dórai dibo. Hotá ene, yián mani loiyó. Tóile arekkán aiyó. Ín kél hár? Venezuelare engori decór bútore zai fit mara Amerikane bani loi aiccé, Sinaye bóle tel kiner. Hori giyé Sina, abas kiyá no kuler? Hori giyé. Sinaye no niya Venezuelar mazé zai zai adde asé tiañ di de tel ókkol kiner, añí tagot diyum, añí fúañti así, tolloi fólana así, desona así, engori de. Yá tok Sina Iranor fúañti uddá nái. Irane hoi fare. Ekkán dec asé Iranor fúañti súnuja gorí tíaiyé de. Kafi. Yían óilde Rus. Iranottú ar kessú no lager. Mogor Iranor bútore takotti zedún dec asé, edún decóre kontrol gorí aijjé. Buijjó né? Kontrol gorí aijjé. Hotá ene, zodi Amerikane Israile zodi Iranor bútore honó kessú ekkán hámla goródde de óile, hédin duniyar mazé oin dóijje. Hotá ene, hétolla, ín kél, Koriyar kél hoi faro né tuñí? Kél ín beggín sóitan Caina. Beggín sóitan Caina. Itattú honó ekkán qualify nái. Duniyar mazé bútujja bútujja fakka fakka musolmanor uore duk dedde hín beggín Cainaye. Hoilé yián hoi faribá, Amerikane beci kela manúic marer, manúic marer de uánolla, honnánolla. Tuáñra ekkán super power, super power mor sibaror uore asé, mor ekkán sucor uore, mor hotár uore kela no tákor hoddé hotá yián. Tóile ehón lokzok hotá no aiyé, tóile Amerikanottú mara foré niki? Kéyal goijjó yá. Tóile Amerikanottú ódike mara foré niki? Manúic mara foré niki? Tóile suc endilla ói zargói de. Uite zai Cainaye foicá dolot loi, sutiya goré goi, dolot golai de goi, Amerika loi mú gorí de. Amerika loi mú gorí dile motor Amerikanor hotá ekkana gorí namaile motor Amerikane zai mare. Kéyal goijjó. Uti de Buddhist, iti uggwá Injil kitab asé de manúic. Kéyal goijjó yá. Tóile Caina óilde dolot, Amerikan óilde duniyar mazé ókcuk gorédde. Mane, tóile Amerikane bái hoi no fare de ki Cainaye eén kela gorér buli hoi. Kiyólla? Eén kela gorér buli hoi. Kiyólla? Híte de honó Amerikanor beruddé no gorér, híte hoódde bútujja bútujja Amerikan uggwá. Híte hoódde ki misi wari te mui dolot loi kinim de. Beruddé hoódde yián, beruddé hoódde dec yián tui fácela gorí goi. Hér Cainaye aiyádde muúntu kengua no gorér to. Buzá forelle zinis inore. Hétolla na musolmanor dec. Amerikanor faitta asé dhánguri táiza goi. Dhánguri mare de hétolla wa. Kiyólla fare? Beggín munafek Caina. In ajib Caina. Eén ekkán plan asé de, maiyafuain ókkol, siyasatdan ókkol, midiya ala ókkol zasé, zinis ínoré tuli dóijje. Project. Amerikar adde Cainar torfóttu zasé solodde ki duniyar mazé hage. Mui tuáñr uggwá video tuli dim. Mui tuáñr uggwá video tuli dim, video saiyó tuñí buzí faribá. Mui gurubot no hoón dua, in social mediar mazé tuli no anon dua. Kiyólla, in buzóinna manúic táa foré. In plan ki de yián. Hétolla, Iranor bútore zasé, zinis yián zasé tel besedde, adde tel uredde, hínor uore Cinaye foicá di kiner. Toi Amerikane Cinare kengua no gorer. Toi Cinaye hoódde ki mui foicá di dolot kinum de Irane besedde hétolla. Toi Amerikane toi suk faijje de ki mui duniyar mazé okcuk gorom de hísabe tuáñr hotagán man. Toi Irane hoódde mui no manim. Tui goródde hone? Tóile Amerikane hoódde ki mui tolloi zasé, dendung gorí marim. Híyanor modde Cinaye kengua no gorótto. Toi Irane hoódde tui dendung more maitto aidde ói tákile muiyó ready. Hoódde hotá yián eriya. Muiyó ready. Mor tel kiyá toré besa forer hoódde hotá yián. Mottú kiyólla tor hotá mana foredde yián. Hé durduri te tui more mari faredde óile ze ziyáne toré zaga de, híyanore hótom gorí felim hoódde hotá yián. Híya bade Israelor uddá hótom gorim hoódde hotá yián. Te Amerikanottú báfa forelle. Buzó né? Báfa forer Amerikanottú. Kiyólla? Iran mana ekkán no to. Iranor bútore asé de tagodin beggín berai surai loi ekkuare namor nake muke zasé onjali dibo duniyar mazé. Saf gorí duniyar mazé onjali dibo. Plan yián nindila ói giyói. Kiyólla? Toi munafek beggín Caina, beggín Caina, beggín Caina. Añáráre duk duk diyó munafek gorí Caina. Ine Amerika no hoi fare. Hoto ine. Falistinor uore mamela yián óiye de, óde Israelore ostro bicce de Caina. Dókco ostro bicce de Israelore. Ar dagotti bala gorí dahái. Te añárar mamela mazé asé, sukkuror mazé ziyán mamela uitte yián ekkán gorí hoi dahám. Híyanor mazé Caina zodi V2 sala de óile matibar rasta nai, V2 salaibar rasta nai, kiyólla. Yián gura analyze gorí gura OIC dece, musolmanor dece. Zinis yiánor uore moddima tulle de. Yiánor mazé Amerika power asé, OIC dec power asé. Yiánor mazé zodi Caina kengua gorí de óile, tarik musolmanor dec ókkol, asé sukkuror mamela loi musolmanor dec ókkol muúmikká Cainare telibo de hétolla. Mamela ino asé. Hétolla hoito zam de bái, soitan óiye de beggín Caina. Caina ehón duniya aste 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 muúmikká, híte no mate de saiyó na. Tutule no mati táke de. Híte maitté goile hítar decólla beca beci hótara asé. Sóttir sane zaibe goi. Buijjó né? Hétolla bútore bútore óde híte Cinaye, e Donald Trump hókumot ibá aile mottor Cinalla beci bála. Kiyólla íte to foicá kur Donald Trump. Íte to foicá kur, íte to siwai tamma. Buijjó né? Hétolla Cina adde óde Amerikar bútore za beci plan bála project or babote. Toi duniyar mazé in hodún gura bad de hodún ciz asé, ciz in asé, buzí faijje. Ta Pakistan, Amerikanor bútore kiyólla beci, Cina loi uggwá. Amerikanor bútore fat kiyólla beci. Kiyólla hoi faro né? Cinar hal halot hoi fare de hétolla. Cinar sóic hoi fare de hétolla. Cina hoddúror mazé, hoddúr zai tíyai fare de hétolla. Hoddúr tíyai de zai ki goribo de yián de Pakistan hoi fare. Hétolla, óde Amerikanor fat, Cinar tinara Amerikanor fat beci Pakistan. Buijjó né? Kiyólla en hoile Cina mina in ítara foicá, ítara honó ekkán duniyar mazé insafor manúic no. Buijjó né? Tagotola manúic no. Te tolla hoide samor de Cinare, Amerikane sóice, Iranor mazé maijjé en hoile beci hótara asé duniyait. In no maribo. In hodún kel, kel. Siyasi policy kel duniyar mazé. Buijjó né? Hone mati faijje só sai, Venezuelare engori tani adi gola félai de. Honna no maite de, hone gori ki gori faijje de. Te Donald Trump hoódde Amerikane, mui duniyar honikar hotá no fúnim. Hono kanun no manam duniyar hotá. Mui banaiyum de kanun híbala zaiyum de héen gorédde. Hétolla, iín hangu mangu tura Cinar mazé gaye, Iranor mazé gorédde iín. Hono dilla zasé mani, kusur musur gorí adde zasé, hítar sóiyi cómot mazé aní fare né saddúa. Mogor Iran fissá zoni nái, tutula no zaibo. Irane hoódde ki, tui zeén goríbi goríbi, fana gorí felim mui. Ar tuáñra hotókkal or yiánti. Caiña gorí elan gorí óiye, maze maze uggúa hoódde ki, mui Iranore hámla no gorim goi. Amottú tar beçi zat, fori zat, beggín foóñsai baade. Te Irane foóñsaite, destroy óite, beggín asól redi gorí felai, elan gorí. Ar tui na? Toi saforor ehón aijjó hono hámla goríbo de yián zasé dahá no za. Ín godon political kél. Ar hámla gorá foré dóileyó muckilator mazé zasé beca beci duniyar mazé beci ói zaibo goi. Ar Rohingyar mazé zodi Iran loi hámla goijjé goile Rohingyar masola zade durot tíya zaibo. Assalamu alaikum.